Tahun ini kol Haja aku palu ang babuy. Oh, awan ko tan sitila kajin sa kanya. Samalah na no basura aku ya. Masalah. Oh, wan sugi nya keke belai ke cinta nango tai wa wana wo kib kiru. Am ting mamang sing tong shu Tiprasa rok tama mendra kenya namo rang dar lu puni hina kam am ting man klai kemo wan sugi nya keke chini Tiprasa rok tebo uri puring to monya omono mathai ya ke taime so wan suk thai chini society chini somaj chini jati dopha rok joto thansa kai omono chung kok salanya nangkhamo belai ke hamya rok hne manmo video khaisukliya hne wanchugi tongmone amti rong ni tui hapeno nugui tongi miya sana bu musungo bukhani tongi miya thamchi paya haida hne hinani mo amono chungnoga suk tongi ingliya amti rong no chungomno kasunan nangsinai Tiprasa rok belai khamo rok hamya akari tongkha Tiprasa rok no coronavirus ni saipano se hamya mo coronavirus le biti rok sa kha hami thang omoka biti sa pano se hamya zat biti se man thogya zat ayang oni boro rok hai dopha no muthangna bagi choba khale tonglayo chai anenya khai yang khai tamo noksak nga kai dopha siniya hoda siniya jati siniya gosti siniya kun society kre borok ni tomung tongya swkluk tok rok tongma haike tongo rang no simi nailayi amono tom sanai morong ni kok rok no omono sung muthangna sanangna sini dopha rok Tiprasa joto no kebo ani hoda ni amte hoda ni tongyawo chung tribal hanjakna Tiprasa joto miliwino omono muthangna nangnai hayang ka chung salsale komori thangnai amsuno hamba